long asopan pota kipi ing tonon pusi epe Chelsea asong pen phuluni circle sai hematheng no kachisong padopo ili kechudor chet a anwan rong si kapre ga phan angko kachithak thu puloti abang phubek abang ingkrang kredenji sonsi ni phai cr ni phuluni constituency ke parlo circle sai hematheng no along phuluni epe Chelsea arwatum pen longli pata kipi kechok che ajok kachisong pon Kedamtang pre ni phai thong kep arni center dengkimo apamalong BJP pen ake joy pen pota kipi mate porthimi akemang puthakalong ongdong inglong aso kali mate longle pota kilong do nangji aron kabia tumaphan BJP mate CEM MP MLA atumaphan pota piponaret along ning ingsam dundisi kachisong pon Uttar Barbil aking sang aso tumaphan longli pota ki pinangji aronabe pin pensi KAC pen pota piponare jong si lason inglong aso phan pota kipi ing tonpon pelang puti an susi kachisong amede ing thorji puta mayalong ningji pon lapen coursing timong pen lam arbokon CEM Tuliram Ronghang MP Amor Singh Tiso lapen MLA Dorsing Ronghang atumaphan KAC along kipang ni dun ke kengsang asophan longli apata pinon pule nangke toydun kali jongsi nang tumlason aron repen klembom lang pute kachisong ingtang kring doji puta pachini pon news report public TV Karbi Anglong Jekadang dengkimo pamalong Karbi Anglong Thomas Council ben Purtimia kemang polo halada Here memang deng tekong Here memang ni polo Bangladesh ben kebang tumpan West Bengal ben kebang tumpan UP ben kebang tumpan Rajasthan ben kebang tumpan Lapen Bihar ben kebang tumpan longle pata kipi polong bangke PSLC tumge chujeng bajir chedon thek lagi lasi labang sola puthak jong si tuliram ronghang tum civi dro drelo pulotang te ni tumage kachi song bang lagi project po lapen adai ke tuliram ronghang lapen dorsing ronghang lapen omor sing disutum si adai che nahi athe labang so Karbi Anglong along ri nangawan pike rusem sonsing tisinangarai pi Bihar UP West Bengal Bangladesh tumhandak pota pinoi dak dim pinoi pule rusem sonsing tike longle nangarai pikang ali lagi athelang tungke khe barin dakali komentu bensi khe barin natum nangalong dum ta labang solam si rap kan pitum sini nai laben Tuliram Ronghang alang lian ning hang aling peleda ka cuma tha bang ke tungge kroin thek thek lagi Tuliram Ronghang apo khi kali labang solong lagi illegal non-tribal Bihar UP ben kebang tumhan longle pata pinoi bu komar lo thon hukum itige kuloso apregab long tok do keda lamen tumhan kuloso apregab ben si longle pata piundi bu ke tok do mati lapen 1951 ke UP ben Bihar tum dak bang belang dak uttor belang mentolo bang ke 1963 62 long sing bang lang kosong je tum pota ke long long mati lasi Tuliram Ronghang lapen non BJP company press meet tum hanta ne like condemn lo tum hanta lapen tim Karbi Anglong tum hanta pinrem lo lahai tum han ke pugalisi ama hang sing thok ne lahai tum han longle pelang pen ke chelem yang ne lai ke hai pen kacerap lo hormu lage nang tum komane bhan nang ning hang ling piwong wong ko hormu gali lage nang tum politics pathui pathunoi kapre ke politics pathunoi sita longle pen nang tum politics pathuri labang solam ben ning cibitung lapen longle joine si pini Karbi Anglong rat lapen longle joine si Rusem sosing tum longli nang thik pikang 10,434 square kilometer halawang solong leke Bihar UP West Bengal Bangladesh lamding hujai phale ki thik pikali leke halawang so ki che so bale thik pikali da kedo inglong aso tumhan da kedo khilondia khomia latung phan se ki thik pike lasi nang litum prap jin pen labang so bang chivit ru sirat nei lapen purthimi
Urtimia kemang ke nang tum isu mesen isu kali lagi Urtimia kemang jong si mesen pulo tangte nang liha border long gitu karbi tumhan pulo long de pota biberet ke lahorijan dolang kheruni thau kheruni pulo jiri kinda ngasai umla fer lason hak taxi chin thong lason hak taxi lapu gulaghat sochin hentan ke do karbi tum hala to pulo pota biberet ke nang tum nang me ke char ke dak uttor borbila tum hano nang me ke char ke lasi prapjin pe labang ke cibidro sirat nanggi lapen jong si cibidro delang cibidro delang lo tang de ni tum ke song da la keng ton de ji ke song bang keng ton de ji lapen prep je ke song bang ke song nang kok ji mo nang tum kupinya ki sum do ko especial je tum long jong kupinya ki sum polok lo tang de adai ke tuliram rong hang tum si adai che nahi tim kar bi long tum si adai che nahi long le phelang ke chele mor mo le ke long le phelang a join si hem siang bong da ka charbu lasi nang le tung long le phelang pengsi nang le tum ki ju i politik si bathui la solong bang ken tum chu jeng bat jem tarang che ton de laben tim kar bi long tum han ke pini la bang so a protest pensi ni ke pin rem lo condemn lo nang le tum plang pelu la bang song hoi ben choi no nang le tum da ke kang ni jia odawe lapen la bang so siem la bang so tim kar bi long tum han ke dak pensi tum ar plung nang ilang ram rong ham lapen omor sing tiso lapen dor sing rong hang atum tor bor bilang nang tum SDC klem bo mahut pota na pisu hai he si nang le tum akon non BJP long do pota ki su hai nang le ning reng mesen lo manon pini pota bidat ke nang le tum BJP atum lasi tuliram rong ko da kining je dolang pani si arbare tamlong Bangali somas pen kacing maya hot je pota nang pinai bhar tum biman lo amar komane organization nang patigdar ndatik tisar ni je ham paktikti busi tuliram rong hang aphan alang objection pilo hala so objection tuliram rong thak pilo nang tum case pi chogoi busi alang lamboi pidor lapen SP handa hang lo SP handa hang si pare lo mo eres break dai la tum han pusi ipu lasi nang eres noi pini dar lang ra tuliram rong hang nang li gunda nang li polis jong si bang hai pune nang pares noi pini da ni liang li han challenge lo lapen nang li phan karbiang long nang pacari ke rat nang bang ni koke la ke uttor borbil akichi aso tumhan hindu bangli tumhan hindu bangladeshi tumhan long le pata pinoi pole nang li phan karbiang long rak isiam nang pekali lapen hala pilopo kheroni long do PGR long do hala tumhan pata ki PG konat pelo nang tumhan authori nang pike authority nang pike jakong nang pike lasi tin karbiang long nang tumhan nang kurem dalo nilang tumhan nang pin rem lo nang kondem lo lasi pini nitung labang so sai kedeng nang tok bangke alang tum ke claim kedam ke chokche ke claim kedam aot ke memia dok si tum pini dak ke song bangke cheng nang kok lo pini men ke cheng lo jong si ing ton telang laben sar kulo pista nonanta la son pota bi bomlang ko tangte nil tum ka che soma ke prek je gide la bangke tuliram rong hang hona pachini lo karbiang long ra hona pachini lo laben karbiang long organization do an lapen rong asar do anda labang so lambang ke Rarapan than pare nangji lapen tuliram rong hang hana punangji je labang so long le pota ki pike karbi rong asar bena che don dun depu paklang hai nangji lapen karbi yang rong asar bena koi don depu rat long che paklang hai nai karbi richo bena labang so long le ki pie long bangen tum che don dun depu bangke rat long lam che paklang hai nangji long rik ke hini ya rarato asar tum slame je ditum na uttor borbilong do ke che so tum hani tum long le pithek ke pu bangke nang le tum tame lam the je paklang hai nang ji nang le tum jong si karbia khe han karja karbi long ri han karja karbia khe han karja protang te long ri kre hini karbi rong sarame habe bin po
lapen KCS lapen lamet amai lapen social organization doan KCS to doan stame labang so protes bangke klem je song hai nangi lapen lam je paklam hai nei ilang ban pachi dong pini labang so hai ban bangke HSDF Regional Political Party atumpen kangdang amai ke padopo lakhain koirapo nilip MAC constituency ke parlo Bhitor Kalioni along isi Phaikunia cheklo surihinira in koirapo arni HSDF Regional Political Party kangdang amai ke padopo bangso mai nilip constituency a president Sir Inos Ingti Pensi mai charipo Lumoho Sarpo Atumaphan Sir Dilbertson Tokbi Pen Ajoksi Pachini Po HSDF Central Committee Pen Bang Proxy Abang Phu Nang Chitong Don La Pen Kadu Kabe Bang Parokithom Sose Amulugatum Cherap Chitodunsi Mai Misen Pen Pachun Po Lasi Ang Ton Penalam The Alang Litum Pen Le Arjupon Lona Nilef Pen Tharson Teron ng Kilo Berta News Report Public TV Karbi Anglo dat aja kong bepar aja kong anta itum pilong le pusige pu tante non damom pen ningkan ner kep nona playing ke cheklo joni velo ningkan ner kep na playing cheklo joni velo la sodak batai fli election damelo MLA phong damlo MP ke chengsi MP damlo MLA damlo MEC damlo non las ke MP tante MLA non las MP damelo la non ke bangi pen ke batai phopo setame batai pli already dam tang manke ipong natta ni tum ke mesenang thek long dunde dia polo bolo tang te haladak ke long dunde bangani tum ipong nat batai pli election pathude ta inut ni tum ke chepati dun councilan ang deng ni tum kele dunabe people of Bulutante Karbiatum Matela Bangso tribal atum a percentage non get take long market 30% bedo 30% bedang bongsi haladak non ke do ruling government atum ruling party atum BJP dolo lapen akapre adol ESDC chethak lo APSLC chethak lo lapen Congress atum chethak lo CPIML chethak lo antante koson si kalbiang long arlu nitum labang so Karbiang long mane council long cirai long pen Karbiang long ara tum akimang komantu si pacun unji laso pacun un APSLC long etum ningkan kep ningkan ing ko ele chong hong sita me jon ing tiga thara leadership pen ke Karbiang long ara afan kitia tame chepahayun council election kitia da chepahayun pula bangso alam ni tum chini peme pe polo bulodang te electric rule policy alang li pathu thede electric rule policy pathuji polotang te Karbiang long ke do anak khela pena jati tum anta me ele tum dora pet election jogra pet bhut jogra pet petik ke council li tum che phayoni labang so alam ni tum sar rajen timung pen ni tum chengbai thusi sar rajen timung ni tum phanang pin khalo adol kimi itum parjab delo nang party kimi lasi halabang so ni mu pet ni lipulo kedam tang September seklo tarik ner ke warni ni tum di furong ni hang ke thelong ladak 5 mile polong non bus station long ni tum party ki minitum tum ke bang alam the direct kan kita maka mu details bang ta local tum present secretary dum pini non ni tum choropik lo na tum media butung tum phan na tum nangkar ju pot bana tum ni tum long nang chitong dum pot nili tum pini ladak nili bhomosti long Bhitor sungajan pini thengal bosti polong ni tum dak isia mei padulo labang so mei ke padu la ke ni tum non rong asor pen tum ke cepat chini la pen tum isia adol kimi la ke ni tum la lo HSDF labang so HSDF la ke ni tum athepi bangela lo je Hill State Democratic Front labang so party ni tum kedam tang September chiklu tarik ner kep amhang pe thek lo la pen ni tum ha dak labang so party parjab lo la so party parjab de pen pini an cheklu genre ning koira ke thom an ai sap nang pleng la ye posil labang so party parjab nang kokma pulu tang te nilitum theklong lo kedam tang aprang nilitum APSLC long si dolo
regional political party along sini tum dolo joining tiga thara langli leadership along sini tum dolo haladangli tum la busonti arong tame alangli leadership alangli kamana teng sini tum awareness pilo jela bangso awareness ateng pulo tangte karbiang long arar phan itum dak tribal tum phan isia ke medo je kenangji karbiang long hubidha badi doan lake mithang karbiang long council do khorde ra philo tangte itum aja kongdo je labangso aja kong lagalalo mane tribal atum jong sel itum karbiang long cari long lo pulo tangte labangso aja kong lake isi 6 sidul aja kong bansi cari long gi puse langlipur labangso 6 sidul aja kong kelong ji phan nili tum kaduk abe leaders tum phan arong nili tum phan labangso awareness nang papidam toilo labangso awareness lake hadak pulo lake itum tribal atum ansi dolong chodi non tribal atum phan ke voter list ing thanangji lapen longle pota ta cancel nang lo HSDF atheke Hill State Democratic Front lasi labangso joini sini tum arong lapen homosti nitum damlo hala sorni pen pinian nitum homosti krehini anitum komiti sengelo homosti krehini ang bong tame PS tame nitum along homosti tin name longni longthom kenon ke seng pangcheng bomlo ye podma pulo tangte karbia khe tumakimang ESDC hutpen pinian tame loti bengan bet ington kok lasini litum karbia tumakimang karbia tum jitu akar I article 244A halabang soang deng kepacun beg dia fansi non regional political party labang so HSDF adol ni tum parjablo labang so party long kaduk winang cirap citu dunia fansi ni tum non homosi tin tame ni tum arong tame labang so awareness tipi fanbang Kevang ji MLA election ho na tum la HSDF da chapate dunia fan ketisik duma longpho MLA tum kithu asid do longpho ta nili tum kacepate dunia fan tum prepare bomlo la penci sik bomlo media bi tung phan hai tum ke bang pot ni litum churo lo pini ladak betor kaluni mate thengar gaon along ni tum sardum phan ka chu phat te ngalang litum nang wang pilo asi ni tum ladak chethan chimum kadok abi alam ni tum chethan chimum patang do ni tum chethan chimum alam ga la lo je non ke wang ji MLA ta sardum pen chip patirunji fan prepare don lo lasini tum percentage me sen pen ke chpai dunji fan sili tum bor ilo la pen ke mission 2027 nile tum MEC ahud bangke nile tum ke mangke nilip hoi pen ta nile tum MEC inut chpai dun vekji la pen ke nile tum kaddo ko nilip roda hai nilip arat kaddo ko phanda chuningri lo iri pake iri chimun ke chingdon de kibi ke thela melai le puwoi phisa me latum ke claim ke dam ka dokawe isipet ka chingri isipet la so pasela iripak irichimun ka chingdon de sitame kibi ke the melai le sitame akam ke claim ke isina ta posi la son dak taksi itum anutin da kidu ke plan kibi ke the ka dokawe langle pira akam isi ka chingri isi ke claim ka chingri yi phansi ni litum HSDF a hinpen pachini dun lo nilip arat hoy phanda na tum la non Kevang ji ya sengkal mane LA kachpate dunji candidate kachingwai tang la person dulama nona mat ni tum phan center pen pachini nela la si center atum adak prepare kuribom lo alam tum pen pachini lo pute an sinili tum paching dak ko First Phonglangpi Football Tournament Angdung Kitipon Lakhain Koidapho Nilip MAC Constituency ke Parlo Chuki Hola Phonglangpi Football Club Atumpen Patir Pi Ponsi Kedamtang Niphai Kritrok Pre Surihini Ra Ing Koidapho Ani Pen Pangcheng Ponsi Niphai Si Phaikuni Surihini Ra Ing Koidapho Ani Angdung Kiti Paduponlo Bangso Angdung Kiti Ahot Kachepho Pon Laki Archim FC Lapen Kangting FC Atumsi Chepho Ponlo Kachidan Kachidai Koyajo Gold Champion Edepsi Tribeker Si Chitor Ponsi Archim FC Atumsi Chepahai Ponsi Winner Chepalong Ponsi Nong Itangka Suri Krepo Lapen Trophy Deng Ponlo
ลาเป็นอดุนทูอนองเอบังเกกังติง FC อตุมซีนองเอตังกาสุริเกบลาเป็นทรอฟีเด้งปอนโลลูมาโฮสาร์โปมันเป็งเกโดนิเลฟ MAC ปบิตรรองปีลาเป็นโบซอนรองพาร์เดียวปานีคอลเลจ principal อตุมจิตองดุนซีลำเทจุมิเซนเป็นลำเททันปอนบางโซเกปัทัวหลงกัจรับดุนอตุมอานาพันพงลังปีฟุตบอลคลับ president secretary อตุมกัจโรปาเจอร์ปอนบางโซเกปัทัวหลงรัฐกัจโตดุนเป็นอจอกไม่มิเซนมีเอ็ดเป็นอิงซัมจินเป็นปัจจุนปอนโลนิเลฟเป็นทาร์ซอนเตโรนังกิโลเบียร์ตานิวส์รีพอร์ต Public TV การบียังลองSurini na inkorapo dak akoy pota aklamalong Ponglangpi Football Club atumpen patripi ponsi kecengsi football tournament bipon lo labang solong alang tum tarik trok Oktober ban si pangcheng pon lo pini November tarik si kyang dung kiti final lani lo final ke patupon lake Archim FC lapen Kangting FC se pinia khela lake pupu egol si ke pathu ben ala tum gol che thapon lo la pela tum aphi bang tie breaker pen se lang tum khela che pajud lo winner lake Archim FC tum se haipon lo la pen runners up bang ke Kangting FC tum se chapalong pon lo se pini Phonglang PFC domen ke claim ke chipaduk pon ha khela ke pathu ke cheng pen pinian president secretary la pen members tuman alang teman corovek nih non jitu ki thurmi owe tum social media punang mobile bhek mu matum penangan mobile lang support padam lo labang so ai tension pen alang tum ka diverge pusi labang so ka pathu ise tournament bipon lo se hok ta hok lo non owe kimi itum dak nile bhawa bada khoi pota long dat pugali lo itum karbiang long la Assam la all over India tame mobile gaming si patut ke onglo o smart ata ke kompen owe ke mi tum se lahai bang ke tum pedatsi physical exercise football punon cricket punon volleyball punon halale pathulo pate okpran phana me pol apen alang tum non ke khela dula di games and sports tame khel maharam benang lok ason sarkar benang bipon lo ladak tame tum ke professional lo benate sports akota tame voreng avar size mila tum longpo la se sports dak Phonglang PFC deman Choro Parpik lo pini bangke lason kapathu mesen pen theklong lo insamjin pen theklong lo mokwang jilang ani bangke lason si okor male dominated pu banang pudaji female dominated also khelas tame bipon thekte chalang deman chuniri te kang lo se choro lo kardom Phanil tum Phonglang Sport Club hoi pen mate ni represent hoi pen nang tum phan akropi Parpik lo lasi pini ni nang tum phan kachupap pon alam the bangala lo je ni tum labang so a football tournament ki bi lake ke chengsi la first Phonglang pi tournament ki bi ke la sinile tum labang so a match ki cheng pon lake ke dam tang a chiklo tarik ke trok pen si tum labang so match cheng pon lo la pen pini tarik si November tarik si an bang pini tum angdung ti pon lo tarik ke trok pen pini tarik sian sami tum mi phun mi at pen si ni tum labang so khela ni tum bi pon long pe mi lo la par same nilihin pen kachuru kang tungalam thia bangke la lom media through pen nili tum phan la bang so khela long nang charap dun tum penang ando la so angbong pen ile tum ninga che thenai Winson rong hang alang li same ke cheng sian nong e with trophy alang li nang pidun lo la pen adun thon nong e same alang li trophy bangke alang li hin pen sinili tum phan nang charap dun lo la si alang li phan same nili hin pen mate nili tum club hoi pen alang li phan same ni tum churulo la pen par same li tum kaching hon nai man peng ke do MSC pu betrong pi alang li same ni tum phan nang charap dun lo alang li phan same tum akro pi Parpik lo la pen sona taxi nili tum phan penang an nang charap dun tum do lang nili tum aphan nang charap abang putin tum same ni tum Phonglang Sport Club hoi pen mate nili present hoi pen kadoko we nang charap dun tum phan same nili hin pen akro pilo lasi nili ako kini kang tung thu alam bang la jo la bang so khela ki bi pen nili tum
pining cho la pogali ni tum kewang jilang aning kan sami la persona thak ni tum kibi ponje pan tum kachisik do la si kewang jilang aning kan sami kibi pon theke pan sami la kado ko ve ni tum klem ra pera tum an pan sami chuningri lo kewang jilang aning kan sami la person a khela le tum kibi ponje pan la pen la bangso khela kibi pen rakyar ki chura tum pan sami ni tum penang an pang ke ni tum koson lo chipayok thekpo pupe sinil tum bipon lo la pen sport na sami tum ka promote ponji mata angsongan kipali pon bom thege phansi nile tum la bangso khela bipon lo labang so ang dong kiti ke pathu pini ko ma atum si pathu lo lapen ko matum si hai pono la bangso akhela abang ke lalo top mate ke hai anong ia bang ke long pon la ke Archim FC atum pen si chipalong pon lo la pen adun thu anong ia bang ke la ke Kangting FC alang atum si chipalong pon lo